Missy, excuse me, Missy. Ambil itu. juga, Kak. Missy. Tabe kok itu. Kita ndak dengar Kak. Apa ku bilang? Misi, singkatan dari permisi. Kenapa kakak ndak pakai kata tabe? Kak sama jika apa maknanya? Tabe itu cerminan budaya Bugis Makassar. Bukan hanya omongan, tapi diikuti dengan perbuatan. Itu etika sopan santun. Tuh, Kak, tabe ki. Ih, ku tahu Ji. Tabe Sista. Asia Pacific Broadcasting Union and Radio Republik Indonesia present the 8th ABU Media Summit Indonesia 2024, the Gala Award Ceremony of the ABU Together for Planet, People, Peace. Stand together in this world we call our home. With the performers Chakra Khan, Indonesian pop singer and songwriter, Putri Aryani, Golden Buzzer, America's Got Talent 2023, Maria Pudesa, RRI's Bintang Radio Winner 2023, Josh Florentino, RRI's Bintang Radio Winner 2023, Gusteja, a Suling traditional flute maestro from Bali, live from Sakala Resort Bali, Indonesia, August 7, 2024 at PM Central Indonesian Times. Together we take action to save the planet. Nusantara Siang Pro 4 RRI Makassar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, selamat pagi, salam sejahtera. Om